Minister of Sports and Services Lalu Saga Mizoram Chess Association and Player Chuan Vor Mizoram Chess Competition Ane Lalu Saga Hi Mizoram Pianun Bel Jum Sumnile Patumut Mai Franklin Lalin Getakuta Jubilee Major Lan Velain Dr. Franklin Lalin Getahi 8 Mizoram State Sports Council member nilai niin ane Dr. Franklin Antuna fan lalon jual fate nena Jubilee Major Lan Velain fan lalon jual hi India Ramle UT India Rama State le UT Zong Zonga cycle mga Fangchuaka Kubertana Sabtumi National Championship Voice of the Palina Mizoram Tana Local to in Isa Malsong Zola Turayan Jubilators King Natan Pimeka Isa Malsong Zolan Pu Elvila Tantua Tatoa Nena Jubilee Major Lan Vela Pula Tantua Tatoa Hi MFA Financial Secretary nilai niin AIFA Finance Committee member nilai me ania kung saan sa kursong ko pasaria Sport FCAT po aketo East Bengal Kelayan Asian Cup Championship East Bengal Cup Chu a champion puing ni es no chow toa Durayan Jubilators kengin atan pui mek ani es no chow toa Pulau Suai toa and Mizoram State Sports Council member nilai made Mizoram Indigenous Games Association President the Sports Council Jubilee Major member le Mizoram Indigenous Games Association President le amuchuak tu le tin tui Dunayan Mizoram State Sports Council Golden Jubilee Lomna Major Chil Tan Puya Vanin Moy Kuta Alan Velia Vanin Moy Hi Tumut Mahi Lomatoin Silver Medal Pakadle Bronze Medal Pakad Katoania Team Mimila Pechuan Adinte Champion Pui Photo Tu Ani Vanin Moyan Dunayan Golden Jubilee Major Chil Tan Pui Meka Purani Rosana Varte Kuta Jubilee Major Lan Ani Veleta Purani Rosana Varte Hi 8 Mizoram State Sports Council member nin Mizoram Judo Association President nilai ani Pergi Makhani Tunayan Mizoram State Sports Council Golden Jubilee Lomna Major Chin Atan Pui Meka Pukevia Chem Kiman Pudeng Tanchunga Manova Kota Jubilee Hi Mizoram Kickbox Guy Fighting Sports Council Golden Jubilee Lomna Major Chin Tunayan Atan Pui Meka Lalhin Puya Sepak takraw Kaya Mizoram Kinga Ranchuan 4 Pakatin Mizoram State Sports Council Golden Jubilee Lomna Major Chin Atan Pui Mek Ale Lalhin Puyan
tuna hian pu zon kima ne na mei chero lam velein pu zon kima hi Mizoram State Sports Council member nilai ani baka Vice Mizoram State Sports Council in Mizoram Snooker and Billiard Association ahian President Hundai Tagniin tuna hian senior tuna hian Vice President nilai ani Puzon Kima Mizoram State Sports Council member nilai Puzon Kima hi Mizoram State Sports Council Vice President Joint Secretary tepo launi to team ania tuna hian Puzon Kiman Pupi billion sang zola kuta mei cher alan velia Pupi billion sang zola hi Mizoram Snooker and Billiard Association Vice President nilai ania tin kumsani somni patuna somni police nine bosa panina latuwania National Mizoram Snooker and Billiard Association in Akanpui Mizoram State Sports Council Golden Jubilee long na may cherchi na Akanpui meka tichuan ani hian pusila rin zuala 8 Mizoram State Sports Council member nilai Joint Secretary po lo nito le Mizoram Table Tennis Association President nilai kuta lan velein tuna hian pusila rin zuala Mizoram State Sports Council member nilai le Joint Secretary te po lo nito tuna Mizoram Table Tennis Association Mizoram State Sports Council Golden Jubilee long number 10 team Akanpui me Pun Ki Yalsan yana IAS Jubilee Mitchell team Akanpui me ka Puvila Chang yana IAS Minister of Sports and Information Wendy here program closing chairman Turut Kalyanin Karonting ani kumha toite han deila hey MSSC longmudon ta Wendy apu honna tanan neya anim buat saina marathon te kanan neya yangin Wendy torch relay te kanan neya kan lut le in ka ria bong ko na trangin hun kan mam phia elaya tennis court akhar na hun kan mam phei tu hi alo mom em a
in closing function which foi phek tu kan pathian pakin om sela ti chuan kan pathian thua kan buangin thu fing te bung som paruk chang khata chuan ril ru lo ro man lo na chu mi hring chan ani a lei chan nai ro chu dal pa a ti kan hu a voini hun tan man theina tur hian kan ho tu ten na sa takin in buat soinan kalpuya heto pinan chua chu kan in buat soina chu lalpan voinia a chan na min pe a lo thling taka voin hun kanan mang thei hi alomom em ani chun hei MSSC hi soitawm khan mei mit lovin pathian hruainein kum somnga kan lo chuang kai don ta a voinia a pu hon na kan nei thei hi alomom le in ka hria a tin tun huna hian angai na hria sport minister kan nei te hi alomom em ka hria in Mizoram State Sport Council at thok tu te kan secretary le akai suai te in pek na ro pui em boka e ke ni obi kan ni ve chunga po hian hil tam tak ti thei lo mai la kan ti ve thei to a chuan than chuat po hian in thei to kan chua ve me ka pathian min suaya MSSC hi tun aya lo ting zokin kan kal chho pui zel po an be se ani voinia hian local home zong te he kan program in lut pui tu zong te in zawai chunga Mizoram State Sport Council chuan lom thu kan sei ni tuna chuan kan pualian le kan sport minister le MSSC kan president ni bok kan photo pa pulal hing lawang mar tu sei turin ilosom tikina local khom song te in zawai in golden jubilee chibai kabuk chewani Mizoram State Sports Council chuanin golden jubilee hial mai lo thleng ta pathian min kai ruaina lom thu ka soya kan thuai tu lo ni to zong te thorim na wangin hetiam hi kan thlengani state thang hianin State Sports Council le atluk pui body hi an nei deuh veka chung zinga chuan in rail ball na nei thale changtlung ber zinga mi chu Mizoram State Sports Council hi nia kan ho tu ten tun pa an thori ma wang ten lo be na sa wangin autonomy fel thatak nein sarkar hen chan ni sin association te an duanga in rail ball thein asiama chu chuan tu ni min thenani kumsomnga kan lo thleng ta kumsomnga chu puithling thokhat anita amai ro chu mi hring kuma po ala pension lawani chu wang chuan puithling ini in malam hun eng takaneya tuna kan kal to china kan thlen chin heti hi nia kumsomnga lo le tura hian Mizoram State Sports Council in achievement lian zo kan ei theina turin heng hun tha kan nei te hi bang tang khai ngu te in tukina hian golden jubilee lom tu zong te kan ngen cheu ani ye kha thu cha chu ni maya thil pakhat kan bel duwa chu mi zom chuan hei tunin rin ni lom tura hian Aizawl International Half Marathon kan tlan dona Mizoram a chuan hetiang taka marathon registration pa ngai te kan tlan voi khan na tur ania tukina tlan zong i ka som cheu ani marathon te half marathon te khavel hundanga chuan registration mana to ma Mizoram a po man choya inzia lungai kha ani ve thana chuti ruan chuan sung le pa ya har san nei awanga registration ti theilo khachu inon inzia ka nga alis nen chuan kan lo kuidon chewani ani lem lo chuan kan zawai hian tlanila kilometer som ni pakhat le point panga kha half marathon ania kan zoom lo ni point kilometer som min tlan se kha non thowa chu kan da zoom lo chewani point nei sports way tu te kha tlan vek tur ani dona
kilometer nga long doon ni kilometer nga de chukan achieve the dura ngai tai la kan savain registration kativet bukila kumina vai khatna tan kan ti dona nakuma alien zokin kumle alien zokin Athletic Federation of India noya kanin ziakluta Mizoram Athletic Association be chanin anni honen kan ti ya tunai hian visa har sadam lo chun Kenyan runner te poron tel dona Vietnamese te poron tel dona tin India ramara nar thathen khat Services Sports Control Board atangin anon tel don boka tin sipaira nar thathen khat anon tel don boka chuta chon mizo infiam mi te po kanin te theyanga kan le pel vek theya kan lan bung viau the boka kan khen chin in te dan ko tha tin fitness promo tatan te Mizoram Moizia tourism promotion atan te le kan zavaya hemi culture hi fitness culture kan promote na ta na tiani dona kumin hi voi khatna ne voina sports lover le sports voi tu local zong te in ziak lut vek turin kan ngen du chewa chu golden jubilee thu chaba ka kan bel lo kan e voi chanu dar dia vaiva kona ulai weme auditorium akwan sport association voi tu tenen alumna ahon na kalzel hi nei turania tichuan kumtluanin he golden jubilee kan lom chho zel donani in zavaya chualom thu ka soye kalome le local khom zong te solai son fruity le biscuit semtur oma in tur oma min kuila min kuive kuri so macho ne Council